Well, good morning, everyone. 皆さんおはようございます。I also would like to add thanks to Patty's thanks for those who've contributed much last week, hosting that many guests. Yeah. パティさんもおっしゃってくださいましたけれども、先週本当にたくさんの、訪問者の方々を、に対してですね、ホストしていただいて本当にありがとうございます。The attendance at our church fluctuates quite much, right? From week to week. 週ごとにですね、この教会の参加者の人数というのは増えたり減ったりするわけですけれども。But I'm always blessed that even when we have a large number of people, we somehow are able to, host them well. でも、前回の先週のようにですね、非常に多い人数の時でもですね、非常に、もてなすことができることを感謝しています。And so I'm thankful for all those who gave out and gave in. ですので、本当に先週、もてなすためにいろいろ準備してくださった方々に感謝したいと思います。Okay, so on the foot washing, well, obviously we have foot washing and communion service this morning. On those Sabbaths, we've been reflecting on the seven last words uttered by Jesus on the cross. 今朝は宣告聖餐式が用意されていますけれども、宣告聖餐式の安息日には、十字架上でイエス様が語られた、7つの最後の言葉を、読んでいます。And we now come to the fourth word. で、今日はですね、その第4の言葉を読んでいきます。And this one's found in both Matthew and Mark, but this morning we'll read Matthew's account. で、その言葉はマタイとマルコ両方の福音書に記されているんですけれども、今朝はマタイから読んでいきたいと思います。And it's found in Matthew chapter 27, starting from verse 45. マタイ27章45節になります。It reads, Now from the 6th hour, that is noon, there was darkness over all the land until the 9th hour. さて、昼の12時に全地は暗くなり、それが3時まで続いた。So Jesus was crucified at 9 a.m. according to Mark. マルコによれば、イエス様は午前9時に十字架につけられました。So the sky darkened 3 hours later at 12 p.m. and lasted for 3 hours, that is, until 3 p.m. そして3時間後の正午に辺りは暗くなり、暗闇は午後3時まで続きました。This obviously was an unusual phenomenon and may have had several significances behind it. これは明らかに超常現象であり、いくつかの意義があったと思われます。But whatever that significance might have been, it must have left an ominous impression to the people who were there. その意義が何であったとしても、人々が不吉な印象を受けたのは間違いないと思います。And although we're not told whether the darkness was completely lifted at 3 p.m. or not, Jesus' fourth word came as if to consummate that darkness which had charged the scene. 午後3時になって暗闇が完全に去ったかどうかというのは分かりませんが、イエス様のこの4つ目の言葉というのは、この暗闇の中のクライマックスとして聞くことができます。And so it continues, and about the 9th hour, Jesus cried out with a loud voice, saying, 3時ごろ、イエスは大声で叫ばれた。Eri, Eri, lema sabachthani. That is, my God, why have you forsaken me? エリエリレマサバクタニ、これは我が神、なぜ私をお見捨てになったのですかという意味である。It's a well-known verse, I'm sure, and a gripping one. すごくよく知られた聖句ですし、印象的な言葉です。It's gripping because we could hear the extreme agony in these words, and plus we might find it unsuitable that these words should proceed from the mouth of the Son of God. この言葉が印象的なのには、その言葉に大変な苦しみを感じることができるということもありますし、また神の御子にふさわしい言葉とは言い難いからです。And here Jesus was quoting from Psalm 22. これはイエス様は詩編22編を引用されています。In Psalm 22, it says, my God, why have you forsaken me? Why are you so far from saving me from the words of my groaning?詩編22編、私の神よ、私の神よ、なぜ私をお見捨てになるのか、なぜ私を遠く離れ、救おうとせず、
うめきも言葉も聞いてくださらないのか。The psalm is attributed to David, これはダビデの詩です。and Jesus must have found in these words that which he had to express at the moment. イエス様はこの言葉のうちに自らの思いを見られたのでしょう。And as biblical scholar John Nolan wrote, now we are given the insider's view. ノーランドという学者はこう書いております。今、我々は内側を覗かせてもらったのである。What Jesus understands himself to be experiencing through this whole crucifixion drama is God-forsakenness. すなわち十字架のドラマ全体を通してイエスがされた体験は神に見捨てられること。And in particular, that God-forsakenness, which is the subject of Psalm 22. ことに詩編22編の主題である神に見捨てられることであるとイエスは理解していた。And perhaps taking this cry of Jesus as a clue to what's unfolded in the crucifixion drama, Matthew actually depicted this scene with quite a few echoes of Psalm 22. このイエス様の叫びをヒントにしたのか、マタイは十字架のシーンの記事に何度か詩編22編の言葉を用いました。Which for time's sake I will not go through, but I recommend you to read both Psalm 22 and this chapter, Matthew 27. 今週は時間がないのでお読みしませんけれども、ぜひこの詩編22編を皆さんに読んでいただきたいと思います。And so this original Psalm 22, at least the first half, was basically a cry for help. この詩編22編の前半は助けを求める祈りです。Yet from verse 22, Psalm 22:22, and onward, the rest is praise. しかし、22編の22節からは先は賛美となります。So the question that is sometimes raised is if Jesus implied that latter victorious part of the psalm when he quoted the very first verse of that psalm. ここで疑問となるのは、イエス様がその22編1節を引用された際に、この詩編の後半の部分も意識されていたのかという点です。And so some people do think that that was the case. そしてそう考える人もいます。And some even claim that my God, why have you forsaken me was indeed a triumphant declaration of faith in God. ある人々は、我が神、なぜ私をお見捨てになったのですかが信仰の勝利宣言であったと言っています。And I have no doubt that Jesus knew how Psalm 22 ended. 確かにイエス様は詩編22編の後半をご存知だったと思います。And that he believed that his cry too will, in the end, be turned into praise. そしてご自身の叫びもいずれは賛美に変えられることを信じていたはずです。Nevertheless, I think it's a mistake to read such a happy ending into Jesus' cry at the expense of what he did actually say. しかしイエス様がこの叫びにおいて実際におっしゃった言葉を差し置いてハッピーエンドと置き換えるべきではないと思います。And let's be honest, it's quite an uncomfortable words to hear. My God, why have you forsaken me? なぜなら我が神、なぜ私をお見捨てになったのですかは耳障りのいい言葉ではないからです。We don't want our friends or family say that, right? 家族や友人がそういうのを聞きたくはないと思います。I think it makes us concerned and sad. 心配になりますし、悲しくなると思います。We definitely don't want me, your pastor, saying that. また牧師である私がそう言っているのも皆さんは絶対に聞きたくないでしょう。It would probably strike you as being little of faith or maybe a loss of faith. 信仰が小さいまたは失ってしまったように聞こえると思います。And we don't want ourselves saying that. で、私たち自身も言いたくないでしょう。We don't want to feel being absented by God. 私たちは神様の不在を感じたくはないと思います。We share this tacit understanding, and I think for good reasons, that God shouldn't desert His people, especially good people. 私たちは暗黙のうちに神様は良い人を捨てておかれるはずがないと信じています。And so, for our Savior, and in fact, the Son of God, to have said that is, frankly, unwanted. ですから私たちの救い主なる、そして神の御子がそのようなことを言うのは求めていないのです。We'd rather focus on the good parts, such as the resurrection that was to follow, or the merit of His sacrifice that is taking place. 私たちは復活やイエス様の犠牲の益に目を向けたいのです。
we'd like to read into his cry the latter half of the psalm, which was left unsaid by Jesus. イエス様の叫びに詩編22編の後半を深読みしたくなるのです。And yet, the fact is that the cry of Jesus confronts us with no resolution in sight. しかし、イエス様の言葉は私たちの欲する解決なくして発せられました。It just stands as it is with no exposition given by Matthew or Mark. そしてマタイやマルコもそれに一切の説明を付け加えませんでした。You know, that Jesus called upon God as my God was unordinary. イエス様が我が神とおっしゃったのは普通ではありませんでした。And this apparently is the only time in which he did so instead of calling God my Father. 実に教会福音書においてイエス様が父ではなく神と呼んだのはこのシーンのみだからです。And maybe we could explain it away as Jesus simply quoting the psalm, but it seems to me at least to be expressing a certain distancing that took place between the Son and the Father. 先ほどの詩編を引用していただけたということもできますが、御子と御父との間に距離が生じた現れとも取れるでしょう。And that distance is then made explicit by this cry, "Why have you forsaken me?" でその距離はなぜ私をお見捨てになったのですかという叫びにより明確にされました。And usually, the answer to that question was that the people had forsaken God. 通常、その問いに対する答えは、人々が神を見捨てたからでした。The question, however, is made complicated or rather mystified when the person who's forsaken has apparently done nothing wrong. ところが、神に見捨てられた人に何の落ち度もなかったとするなら、その問いに答えるのは難しくなります。And such was the case with Jesus as well as the one who wrote Psalm 22. イエス様にしても、詩編22編の記者にしても、まさにそのような立場におりました。And so the cases overlap, and no answer was given to the question, at least at the moment, in either case. そして両者とも少なくとも当座は答えが与えられませんでした。And with hindsight, we know, and Jesus himself must have known, that in the case of Jesus, he was forsaken on behalf of those who deserve to be forsaken. 振り返るならば、もちろんイエス様は初めからご存知だったわけですけれども、イエス様は見捨てられるべき人々に代わって見捨てられたのだと言えます。Nevertheless, I'd like to take Jesus at his words, so to speak. ただ、今はイエス様の言葉をその通りに取りたいと思います。And in so doing, we don't see Jesus as merely posing a rhetorical question to which he already had an answer, but to see his cry as it actually means. そうするときに私たちはイエス様の叫びにすでに答えが用意されていて質問ではなく、その叫びの意味するところを聞くのです。Jesus wasn't pretending to give the people a lesson, but was indeed struck by the aporia of God's forsakenness and weighed down by the weight of God's absence. イエス様は私たちに教訓を与えようとされたのではなく、神に見捨てられたことの不可解なることと、神の不在に実際に押しつぶされそうになっていたのです。And that both Matthew and Mark recorded the cry in Aramaic, and in the case of Matthew, partially in Hebrew, Eli, Eli was purposeful. マタイとマルコが第4の言葉をアラム語で記したのには、そしてさらにマタイはエリエリをヘブライ語で記したのには意図がありました。For it continues, and some of the bystanders, hearing it, said, "This man is calling Elijah." 聖句はこう続きます。And some of the bystanders、そこに居合わせた人々のうちに、これを聞いて、この人はエリアを呼んでいるという者もいた。The Aramaic and Hebrew explains the mishearing or maybe malicious misinterpretation of the cry by the bystanders, for Eli sounds a lot like Eliyahu, which is Elijah. エリがエリアに聞こえたので、人々はそう聞き間違いをしたのか、またはわざとそういうふうに聞き間違えました。And one of them at once ran and took a sponge, filled it with sour wine, and put it on a reed, and gave it to him to drink. そのうちの一人がすぐに端折り、海面を取って、水ぶどう酒を含ませ、足の棒につけてイエスに飲ませようとした。But the others said, "Wait, let us see whether Elijah will come to save him."
他の人々は、待て、エリアが彼を救いに来るかどうか見ていようと言った。Thus, Jesus was doubly abandoned by God and by his people. よってイエス様は二重の意味で、すなわち神と人とに見捨てられました。And maybe anticlimactically, the Jesus in Matthew and Mark dies at that point. そしてまた、マルコもそうですけれども、イエス様はこれをもって息を引き取るのです。It says, and Jesus cried out again with a loud voice and yielded up his spirit. しかしイエスは再び大声で叫び、息を引き取られた。You know, if you read Luke and John's account, you'll see that they gave us pictures of a dying Jesus who was a bit more confident and triumphant. ルカとヨハネの福音書にはもう少し自信と勝利を感じさせるイエス様が書かれています。But Matthew and Mark left Jesus off at the most desperate and lonely place for him to die. でもマタイとマルコの福音書にはイエス様が絶望の淵の最も深いところに触れたところで記事を終えました。And yet, resurrection did follow in Matthew and Mark's account as well. もちろんこの後に復活が続いたことはマタイもマルコも記しました。Nevertheless, this was how the crucifixion culminated in their terms, which was abandonment. それでもマタイとマルコにとって十字架の終わりは見捨てられることでした。Mrs. White wrote with intensity as following. ホワイト夫人は次のように書きました。The Savior could not see through the portals of the tomb. 救い主は墓の入り口から奥を見通すことがおできにならなかった。Hope did not present to him his coming forth from the grave a conqueror, or tell him of the Father. Oh, I haven't put it up there. Please go ahead. 大丈夫？ Yeah, a conqueror までだった。はい、キリストが征服者として墓から出てこられることや、or tell him of the Father's acceptance of the sacrifice. 犠牲が天父に受け入れられることについて望みを与えられなかった。He feared that sin was so offensive to God that their separation was to be eternal. キリストは罪が神にとって不快なものであるため、ご自分と神との間が永久に隔離されるのではないかと心配された。And I think reading this, the cry of Jesus, the cry's edge shouldn't be blunted by looking away to the future or into the logic behind that until we've been pierced through by this desperate cry. その語やそのロジックに目を向けることで、この叫びの鋭さから、それに差し通されることから逃れてはなりません。And you know, I think we are rather familiar with this kind of cry. そしてこの叫びは私たちにとっても馴染み深いもののはずです。For ever since humanity has plunged into sin, we've been pained with the sense of forsakenness. 人類が罪に陥ってからというもの、私たちは常に見捨てられたような思いを抱えてきました。As singular as Jesus' experience must have been, so is everyone's experience in its own way. イエス様の体験は他の何者とも比べることができませんが、それは誰しもが同じです。And what's interesting about it is that the singularity of each one's experience of abandonment doesn't do away with it being a common experience. そして不思議なのは、各々の経験は唯一無二でありながらも、それはありふれた経験であるということです。You know, suffering from the sense of abandonment, of being forsaken, is in fact a shared experience. 孤立する体験は共有される体験なのです。And that's why David wrote his experience as a psalm to be sung and prayed by the choir and the congregants. なのでダビデはこれを詩にしてコワイアや礼拝者が歌い祈るようにしたのでした。The Jews throughout the centuries have found in the psalm their own experiences, adding their own to it and echoing it. ユダヤの人たちは世代を超えて多くの人々がこの詩篇に自らの体験を見出し、それを投影し、それを歌ってきました。And so in so doing, though they were or they felt as though they were forsaken by God, and more often than not by their people too, they found themselves in a community, in the multitude of saints who've joined in the chorus. そうすることで彼らは神に、そして人に見捨てられていながらも、自らを共同体の中に、このコーラスに加わった生徒らの輪に見出しました。
Hence, in their forsakenness, they were not really alone. 見捨てられた中において彼らは一人ではありませんでした。 And then there came Jesus. そこにイエス様が来られました。 And he took up the words which have been repeated throughout the history as his own, too, identifying himself with the community of the forsaken and forming solidarity with the abandoned. そして長い間、歴史の中でそれを、唱えられたその言葉を自らも唱え、見捨てられた人々の一人に自らを数え、孤立した人々と連帯されたのでした。And with Jesus crying out these words, I think a curious thing happened. イエス様の叫びは実に不思議な扉を開いたのでした。For thereafter, those who utter this cry of being forsaken by God will, paradoxically so, find themselves in solidarity with the Son of God. すなわちその後、神に見捨てられたことを問い叫ぶ人々の傍らには、逆説的にも神の御子がいるようになったのでした。Precisely at the moment of abandonment, we find on our side Jesus, not to mention the entire community of the saints who felt as though being forsaken. 孤立したまさにその時、私たちはイエス様が、そして数多くの生徒らが共におられることを知るのです。And that's something for us to muster. これを覚えてほしいのです。For Jesus is not only found at the end of the tunnel or even as a guide to get out of the tunnel. イエス様はトンネルの先に、あるいはトンネルの案内人としておられるだけではなく、But he may be found right in the middle of the tunnel as one who's lost himself, just like and just as we may be totally lost in it. その中において、まさに私たちのように、自らも失われたものとしておられるかもしれないということです。And therefore, before we instinctively attempt to lift our burden by either transferring or discarding it, ですから、重荷を下ろそうとしたり、負ってもらおうとしたりする前に、I wonder, might we do well, however painful it may be, to remember that right when and where we are bogged down by the weight of God's absence, there, Jesus is nailed to the cross, suffocating by the same absence, no less than his own weight. 神の不在の重みに押しつぶされそうなその時、その場所に釘付けにされて身動きが取れず、孤立と自らの体重に窒息させられるイエス様がおられることを覚えるべきではないでしょうか。And we might think, it's useless to be accompanied by a man who cannot even save himself. 自らを救うこともできない人が隣にいても仕方がないと思うでしょうか。Maybe. そうかもしれません。And yet, this is the paradoxical good news for all the Christians who feel abandoned. しかしこれこそが見捨てられたと嘆くクリスチャンに与えられた良き知らせなのです。That when we are forsaken by God, we are found to be in solidarity with God who was forsaken. 私たちは神様に見捨てられたとき、神様が共におられることを知るのです。And so with this in mind, we'd like to transition to the foot washing service. これをもちまして宣則式に移りたいと思います。Let me offer a prayer. お祈りいたします。Our Father in heaven, 天にいらっしゃいます私たちの神様、we come before you as we are. 私たちは私たちのまま身元に参ります。And whatever our state may be, 私たちがどのような状態であれ、may we remember of Jesus on the cross who's uttered these words. この言葉を叫ばれた十字架上のイエス様を思い出すことができますように。Who's found solidarity with all those who felt forsaken by you. 神に見捨てられたと思う人たちと連帯を持って、And whatever that might mean for us, may we always remember that at the moment, at the depth of abandonment, we are not really alone. そして、
全くの孤独に思われるような、見捨てられたと思われるような状態にあっても、私たちは一人ではないということを思い出させてください。Please accompany us for the rest of the service. この後のサービスもどうぞ共にいてください。In Jesus' name we pray. イエス様の皆を通してお祈りいたします。Amen.